marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni kece sara na gone, ka dau taleitaka na program vakarautaki, program Koula, se koya na Botiboti kei Punjas, proud sponsors for the Fijian Drua. Na Botiboti na veiwali, na veitalanoa, na veisamei kei na veidredrevaki au sa bula ena bogi vinaka nikua. E vakabula tu vei kemuni kece sara dou namaki voli mai ena aua Koula qoka ena bogi vinaka nikua. Rogoca, kevaka o sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, biuta mai dua nomu likes, share-taka na live video qori me rawa ni ra sarava tale ga o ira nomuni itokani ena yakavi bogi vinaka edaidai. E vaka vei kedaru e 19 na miniti me laki, 23 miniti ni vosota, me laki 10 na kaloko ena bogi vinaka edaidai, e. Vakabula tu vei kemuni kece sara dou namaki voli mai ena bogi vinaka nikua, na italanoa lasa, na noda italanoa lasa, na veiwali, veisamei, na veidredrevaki kei Punjas ena bogi vinaka edaidai, e. Na itokani dau veiqaravi Samu Turagatani, sema tiko kemuni tiko ni qoka ena yakavi vinaka nikua, ena vuku ni nodaru Botiboti ena yakavi vinaka nikua, e. Ia rogoca ni ko sema ga mai, ia dua vei nomu likes, dua nomu share, me rawa ni ra sarava tale ga o ira nomuni itokani na Botiboti ena bogi vinaka edaidai. Ia vakabula tu vei Bill Seru, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, ka vaka tale ga kina vei kemudou kece sara na matalawa dou sema toka mai qori ena yakavi vinaka edaidai, ka vaka tale ga kina vei kemudou kece sara na lewe ni vuvale, o sema toka mai qori vata kei na nomudou dui vuvale ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM me itokani ena veibogi kece sara. Vaka tale ga kina na vanua vinaka levu, vagolea tiko yani vei kemudou e dua sara na matalawa dou duavata voli mai qori ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale kina vei, bula vinaka vei Ilsoni Cabe Alawa, Meli Nacalevu, vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vaka tale kina vei Katakata Koroi. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia, vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai, kevaka dau sega na italanoa lasa, e dau sega ni taucoko na noda veidredrevaki baleta ni ca tu vei keda so na gauna, dau ca tu vei keda na bula. Eda sega ni rawa ni veidredrevaki tu kina, ia e dau kau mai na Botiboti me rawa ni da dau veidredrevaki tu ga kina ena veibogi, e. Bula vinaka vei Nausala Mataisiga mai Kompoe mai Lautoka, vaka tale ga kina vei Tabona, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai kei Bill Seru. Dou bula vinaka na matalawa dou sema tu mai qori mai Nadave. Vaka tale ga kina vei Lepani o Vuda, Paulo Naevo kei Atu, e. Nausala Mataisiga, bula vinaka, vaka tale ga kina vei Bill Seru, tamai Joana Galai, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na dau digitaki tu na Viti FM me itokani ena veigauna kece sara ena yakavi vinaka nikua, e. Vaka tale ga kina vei kemudou kece sara na tabana ni liga ni lawa dau sema tale tu ga mai ena veibogi ena vuku ni yadra bogi. Vaka tale ga kina vei Paul Justin, bula vinaka, kei kemudou kece sara na kabani ni veikabani ni security, yadra bogi tiko ena noda vanua ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, rogoca. Na Botiboti kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, ena Viti FM, e kamica qai kaci. Io, sa ni sa toka na marama, cauravou kei na goneyalewa, vaka kei daru e 20 miniti me laki 10 na kaloko ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci tu ga vei keda ena bogi vinaka edaidai. Ia, ni toka na veiqaravi Samu Turagatani, soko malua tiko na waqa levu qoka na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka edaidai. Botiboti ni talanoa lasa kei Punjas, proud sponsors for the Fijian Drua, e. Au na vakabula tu vei Bill Seru, sema tiko yani qoka ena vaqara kere lele taxi. Sa dou bula vinaka, vaka tale ga kina vei Viliame Ravuci, Atunai Salakeni, dou bula vinaka, taci na sere me qai votai ga vei iratou na Osa TOA i Legalega mai Nadi, Mutau bula sia. Paulo Tuiamara, bula vinaka mai Waiyavi, vinaka vakalevu sema tiko mai, vaka tale ga kina vei tinai Joana Galai, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM itokani ena yakavi vinaka nikua. Ia, sega ni keda balavu na gauna ena yakavi vinaka nikua, me sa na boti vei keda na noda italanoa lasa. Qo ka vei kemuni na turaga kei na marama, vakayacori e dua na soqo ni reguregu. Vakayacori e dua na soqo ni reguregu, ra sa yacoyaco yani o ira na veiwekani ena vuku nodra laki tiko ena soqo ni reguregu qoka. A ratou gole sara yani e rua na veitacini, dua na nodrau igolegole. O Jope Naucabalavu. Jope Naucabalavu kei dua tale na tacina. Ratou gole sara yani, ratou laki dabe ni bera ni vakayacori na reguregu. Sa tukuni sara tu vei ira me vaka ga ni sa vulai ivi tu. Vulai ivi, sa tukuni sara vei iratou o Jope Naucabalavu ni sa kau mai na ivi me ra gunuti rawa ni se bera ni vakayacori na reguregu. Raica mo taci Jope, sa raici Jope ni sa taura vakasivi sara ga o koya na ivi. Ka na ivi vakasivi sara ga o Jope ni bera ni laki vakayacori na reguregu. Oti ratou sa curu yani me vaka ga ni qai dau curu na lolosi. Na kena dau lolosi na mosi ni kena me kacivi talaci e dua na bula. Na qai gole yani qori sa tagi sara ga yani o Jope. Na tagi sa cakava yani o Jope sa sega sara ni qai rawarawa. Ia o ratou na kena vo i muri ratou sa tagi tale toka ga yani. Isa taciqu lei. O sa mai biuti keitou tu sa gole. Ia tagitagi toka o Jope. Sa vaka sa sega ni qai rogoca o koya na tagi mai muri. Qa vaka me sa tuburi koya me dua na madua. Qai rai o koya i muri sa raici ratou na tacina i muri. Sa ratou sogota kece tu na ucudratou. Sa ratou tagi tiko. Ratou sa lako vata tale tu ga na iriiri, e. Sa qai ni veiciciyaki na vakasama nei Jope, sa nanuma o Jope ni o ratou na tacina sa dua vei ratou sa tauvimate. Sa vuki sara yani o Jope vei dua na tacina, dua vaqo, "Taciqu, o vakacava o tauvimate?" A sega ni bera ga mo tacina tu ga i muri. "E sega, na ivi." Na tagitagi nei Jope tiko ya. E carubi kina na kasigaga na ivi ya. E vakavuna me tauvimate sara ga kina o tacina. "Taciqu, vakacava o tauvimate?" "E sega, na ivi, e boi na ivi." Boi na ivi mai vei Jope ena yakavi bogi vinaka nikua. Vei kemuni na veiwekani sema tiko mai, nuitaki ni marautaka sara vakalevu na italanoa lasa, na veiwali, veisamai kei na veidredrevaki ena vuku ni tagi vakasakasaka levu ni ivi e kania o Jope, qai vakavuna me mai leqa tu kina. Na itokani na veiqaravi Samu Torogatani, vinaka vakalevu sara Punjas, proud sponsors for the Fijian Drua, ena vuku ni veitokoni, ena vuku ni botiboti, ena